Hea sõber, need Euroopa parlamendi valimised on olulised nii Eestile kui kogu Euroopale. Sul on valida, kas toetada neid jõude, kes tahavad näha nõrka ja suutmatult Euroopa liitu, või anda oma hääl sotsiaaldemokraatidele. Hääl sotsiaaldemokraatidele on hääl suurema solidaarsuse, parema hariduse, tööhõive ja majanduskasvu poolt. Tule kindlasti valima ja toeta sotsiaaldemokraate.